Михай Стральцов. Сено на асфальте. Часто я пытаюся у себе, як ми зустрілися і чому. Пам'ятаєш нашу першу зустрічу? Той раніцею пам'ятаю. Ішла я повз кінотеатр. Пам'ятаю, як під його дахом, ніде там, за шалими колонами, завзято чирикали вороб'ї, а на стіні ружово білася то бялеючи, то робячися густей трепеткая сонячная плямка. И уедливо терпко пахло пылом. Я люблю, коли пахне пылом. А у тую весновую раніцу вулиця пахла ще і свежими булками, и духмяной кавой, и цвярозлым холодком молодой зеленой листоты. У тую раніцу ты был таки спокойный, стомленно тихий, нейкий, усмешливый и лагодный. И ты так смешно и по-детячи легко тады говорю. Памятаешь, коли я на рогу вулицы рассыпала апельсин, и ты, немаведома адкуль, нахапіўся іх падбіраць. Усё нібы ў тую раніцу спрыяла таму, каб мы сустрэліся з табою.